BJP te shamil hoise. Bosti manu khan BJP candidate Kongam ke ahi thaka 2023 election te modot dibo karone ase koise. Ajikali Pradesh te dengue aro Japanese encephalitis case bishi utha nimite State Vector Borne Disease Control Program pra public khan ke machor pra dur thakibole, machor ula jaga khan sapha rakhibole aro machor tani nohile bi coil khan chulabole sandesh dishe. Nagaland Board of School Education pra sob institutions laga registered heads ke janaise, disabilities thaka class 8 aro 9 students jun pra board exam dibole dukh samna kuri ase, August 17 nahoa agete application submit kuribole. Students khan board portal www.nbsenl.edu.in te submit kuribole janaise. Opposition parties khan parliament premises te andolan kurishe, goods and services tax uthai dia aro inflation opor te. Congress, Nationalist Congress Party, Dravida Munnetra Kazhagam aro left laga leaders khan banners aro placards te "Gabbar Singh tax strikes again" likhi kena andolan kurishe. Six time former Prime Minister Ranil Wickremesinghe ke Sri Lanka laga notun president banaishe. Notun president laga chunav te Ranil Wickremesinghe MPs Dullas Alahapperuma aro Anuruddha Kumara Dissanayake khara hoishe. Notun president ke chunibole 225 parliamentarians pra vote dishe. Hello viewers, apni khan sob ke swagat kuri ase Nagamese Prime Time News te. Ami Imli Salaimchen, itia detail hunibo. Phomching Assembly Constituency te ekta political development te Shingha Chingniu Bosti under Mon te NDPP aro NPP party members pra etu duita party pra resign kurishe. 44 Assembly Constituency Phomching laga BJP officials aro 2023 chunav te khara hobole thaka candidate Kongam logot Monday din meeting boha piche 50 ghor nishina pra BJP te shamil hoishe. Bosti manu khan pra BJP te shamil hua to Kongam ke ahi thaka 2023 election te support dikhabo karone ase. Joining members pra koishe, tai khan to nijor laga nohoi kena community laga development nimite bhabi kena faisla loishe. Members khan to NDPP aro NPP party laga former active members aro officials khan bosti pra ase. Party te bodli aha to bosti te 10 sal opor eku development kam nania pra bosti manu khan mon khushi napa kadam uthaishe ekta bodli anibo nimite. Joining members khan sob pra Kongam laga leadership te bishwas rakhi ase aro judi tai ke elect hoishe koile community karone development anibole umid rakhi ase. Ajikali kishim kishim bimar ulai kena chinta phela homoi Pradesh te dengue aro Japanese encephalitis case bi ulai kena ase. Etu nimite State Vector Borne Disease Control Program pra public khan laga gao howai rakhibo nimite advisory kunba dishe. Dengue aro Japanese bimari to mochor kamura pra lage aro Japanese laga bimari to symptoms to bukhar aro mental status te bodli ahe. Jodi kunba etu symptoms khan samna kurile hospital jabi koishe aro bacha khan ke etu Japanese laga bimari to immunize kuribi koishe. Etu logote guma homoi mochor tani aro Good Knight coil khan to chulabole koishe. Gahuri khan etu JE bimar ke khas hesa loi koishe. Etu karone tai khan pra para tak gahuri khan to manu nathaka jaga te palibi koishe. Jodi bukhar bishi hoi kena gao bikha, skin rash, matha bikhaile doctor logote jabole lage aro flower pots, tyre khan te pani jama hua to sapha kuribole lage. Etu logote pura gao bon kura kapra khan lagi kena ghumabi koishe, mochor pra nakamuribole nimite. Nijor laga gao hohai rakhi kena etu bimar pra ami khan bachi kena thakibole sob manu hoshiar thaki kena etu advisory khan to mon te rakhibole lage. Nagaland Board of School Education pra sob institutions laga registered heads aro students kun khan disability ase aro class 8 aro 9 te puri thaka khan board exam dibo thaka khan dukh samna kuri ase koile application submit kuribi koise. Board pra janaise application to head institution pra hi forward kuribo lage. Disability students khan ke board portal www.nbsenl.edu.in te application to upload kuribi koise. Class 8 laga application to cwsnclass8@gmail.com te phatabo pare. Aro class 9 khan to cwsnclass9@gmail.com te phatabole pare koi kena janai dishe. NBSE aro janaishe August 17 nahoa age te phatabole, nohoile etu piche te to accept nakuribo koishe. Presidential election laga ek din piche sob pradesh laga ballot boxes khan MR ballot box laga naam pra alag alag air tickets loi kena flight pra board kurishe. Box khan to Delhi Tax Election Officer pra accompany kurishe. Nagaland laga box to Indigo pra jaishe aro Additional Secretary NLA K Rio aro Central Observer Surender Kumar pra loi jaishe. Etu first time ase Election Commission of India pra two way ticket book kura to. Kile mane puila to khali hand baggage kuri kena supervising officials logote pra phatai thakishe. Presidential elections laga vote counting to July 21 te pra shuru hobo. Ballot boxes khan sob Delhi ponchise koi kena janishe. Reading promote kuribo nimite Kiphire laga Deputy Commissioner T Wati Aier pra library ekta khulai dishe Good Shepherd High School Kiphire te. Etu library to Tuesday te khulai dishe aro DC pra program te khota kura homoi non-governmental organization Akheta Amulung ke dhanyabad dishe library set up kura nimite. DC pra students khan ke hodai Isor ke yad thakibole janaishe. Aro sports te bhal thaka khan ke sports te 100% dibole janaishe. DC pra Akheta Amulung nishna NGO khan ke hodai society laga bhal nimite kam kuri thakibole janaishe. Program te founder of Akheta Amulung Lungtili C Sangtam pra kitab pura laga importance khan opor kotha koishe aro kitab pura laga habit to banabole janaishe. Tai pra students aro public sob ke library bhal pra chulabole janai dishe. Whether study hard, give priority to your studies first, then comes your other works or whatever. And who knows, some of you all may be good in sports. Na, football, volleyball, or hockey, running race, whatever. That's also part of the, it's a profession. Not every one of you will do well in studies. Not everyone will become a gazetted officer. Some of you all are, we have all our inborn talents in different ways, okay? So if you are good in sports, pay attention to the sports. Give your 100, 110% in what you're doing. Na, you can earn a lot. People are earning lots in our country now. Playing cricket, football, badminton, tennis, this, that, chess, whatever. They're earning, they don't have to study. With the earning only, in fact, they're earning more. Some of them are earning more than the officers, whether they're IAS officers, IPS or other civil service officers, doctors, engineers, like. So there's a different profession also, separate profession. If you are good, exercise hard, train hard, and devote yourself 100%. But you should be, again, coming back to discipline, you should be disciplined. You should have a disciplined life. Ekta surprise checking chaishe, Wednesday din Tobu headquarter pra 21 kilometer dur Thiang Nyak te. Checking jabo karone Tobu Area Students Union pra Tobu Town Students Union aro Tobu Village Students Union logot mili kena illegal drugs khan Tobu jurisdiction te smuggle kuri thaka dhuribole kurishe. TASU team pra sob drivers aro passengers ke Tobu te illegal drugs smuggle kura khobor te hoshiar aro jani kena thakibole janaise. TASU officials pra aro koise, eki surprise checkings to ketia hoile bi ahibo, achanak aro kunba ke dhurise koile union pra kara kadam uthabo tai khan khilaf. Reports hisab inspect kuribo ja team ke TASU President A Sangti Konyak pra lead kurise. District Disaster Management Authority Dimapur pra Dhansiri nodi te swimming, mas dhura aro picnic kuribole mana kurise. ADC aro Dimapur DDMA CEO Mahalo Hamsoi koise, monsoon aha opor district te ajikali pani te duba laga cases ulai ase. Etu nimite DDMA Dimapur pra Nagaland State Disaster Management Authority logote mili kena aro bosti aro ward councils, students, youth bodies khan laga modot pra Dhansiri banks te warning boards aro danger signage khan lagai dishe. Etu boards aro sign khan to mishaps aro manu laga jivan bachabo nimite ase. Etu logote judi kunba kiba dikdari samna kurile State Disaster Response Force aro State Emergency Operation Center khan ke khobor kuribo paribo. Single use plastics hatabo nimite Dimapur District Administration aro civil society organizations pra SUP defaulters aro dukan malik khan ke fine lobo koise. Rupees 2000 first offence karone, second offence karone rupees 5000 aro rupees 10,000 itu logote trade license kati dibo third offence te. SUP ke dhyan te rakhi kena five number vigilance squad bi banai kena ase. Aro itu khan to hoile District Administration, Police, Nagaland Pollution Control Board, Dimapur Municipal Council aro Town Council representatives, Gaon Buras Union, DUCCF, Village Council khan ase koise. Itu faisla to District Task Force meeting July 19 te lua homoi janai dia laga ase. DC Jaiswal pra bi janaise, plastic to kapra bags pra hi replace kuribo paribo nominal rate te. DC pra girja khan ke bi ahem hissa lobi koise SUP bon kuribo karone. Meeting te NGOs, civil societies, DMC, Gaon Buras aro DUCCF khan pra bi janaise SUP bon kuribo karone public awareness program rakhibole aro manufacturing units, factories aro wholesaler khan manufacture, import, stocking sob bon kuribo lagibo koi kena bi janaise. House pra itu bi faisla loise, SUP opor te ULB khan higher authority khan ke report dibo lagibo. Dimapur town te July 20 pra 30 bitor te power shutdown hobole ase. 11 KV lines to nutun trunk lines te shift kuribole ase. Itu nimite maintenance kam kuribo. Itu opor power supply bon thakibo koi kena Executive Engineer Dimapur Electrical Division pra khobor janai dishe. Homoi homoi te department pra notice dibo. Itu karone consumers khan ke itu opor sai kena timing to dhyan te rakhi kena olop din nimite bardash kuribi koise. Kohima Smart City Project nimite Central Sorkar pra 245 crore release kurishe July 8, 2022 te. Aro itu laga record tak to tai khan pra 195.99 crore chulai loishe koishe. Sorkar pra 2022 to 23 nimite bi 49 crore release kurishe koishe. Itu khobor to Minister of State for Housing and Urban Affairs Kaushal Kishore pra Rajya Sabha ke written reply dia homoi janaishe. Sorkar pra Smart City Project to June 25, 2015 te shuru kurishe aro four rounds competition kuri kena 100 smart cities chunishe January 2016 pra June 2018 nimite. Football Association Tseminyu District pra footballers Tseminyu District under te thaka khan ke July 30 nohoa age te ahi kena FATD under te register kuribi koise. FATD General Secretary Asao Sep Rengma pra koise, ahi thaka Nagaland Olympic 2022 karone ek din nimite trial hobole ase July 30 te RSA Ground Tseminyu headquarter te phujor 9 baji pra loi kena. Etu karone association pra interested candidates khan ke enroll kuribi koise aro candidates khan matriculate to thakibo lage aro 18 pra 25 sal thakibo lage koi kena janai dise. Kohima District Football Association khan pra ahi thaka Nagaland Olympic aro Paralympic 2022 karone selection trial rakhi ase July 27 te. Jani thaka nishina Nagaland Olympic aro Paralympic 2022 to August 22 pra 27 te hobole ase. Selection trial to Kohima Indira Gandhi Stadium te hobole ase sham 3 baji pra 6 baji tak. KDFA pra janaise, KDFA registered players khan hi eligible ase trial te hissa lobole. Aro Pradesh laga indigenous inhabitants khan eligible ase association logote register kuribole. Player registration forms khan to KDFA Vice President supervision under pra di ase. Aro forms khan to Start Sports BOC, 2K Hotel PR Hill, Global Sports, Dr. KK Angami Complex opposite Oking Hospital, Sports Paradise, Rulo Market, Old Tata Parking, Floral Bakery, Aga Complex te pabo koise. Ahi thaka Nagaland Olympic aro Paralympic Games 2022 nimite Phek District Sports Association pura tayar kuri ase aro etu nimite ekta meeting bi loise. Meeting te alag alag affiliated associations khan manishe khel te hissa lobole ase aro tai khan nimite ekta preparatory camp ayojan kuri kena ase Pfutsero te. BTSA President Nizoza Tetso pra alag alag sports association ke PDSA under pra 13 jaga pra grassroots team banabi koise. Aro tai pra associations ke kishim kishim open tournaments, trials aro selections karone rakhibi koise. Tetso pra koise, archery karone agla PDSA meet te announce kuribo. Kile koile, itia tak to Chokri area aro Chozuba te hi archery khili ase. Meeting te representatives khan pra tai khan laga Nagaland Olympic karone tayar kuri thaka opor te bi kotha koise. Manipur laga Noney district te mati giri kena 56 manu mot hua laga ghatna te rescue operations chuli thaka to 20 din piche aji rukhai dibo nishina khobor paise. Search operations rukhabole laga faisla to Tuesday din district administration meeting te loise. Jani pa nishina, mati gira homoi te 79 mojud thakishe, kam chuli thaka Tupul railway station yard te. 18 manu ke bachai loishe, aro 56 lash bisari kena paishe. Itia tak bi panchta manu gayab ase. Mot hua khan to 29 Indian Territorial Army personnel aro 27 civilians thakishe. Chief Minister N Biren Singh pra mati gira ghatna ke Manipur laga itihas te sobse bishi mon dukh ghatna ase koishe. Makon luang tau tore niang pang kaina aga ri thuak ta chungba mi doi tai tau tho. Manipur Students Pressure Group Tuesday din Manipur State Sorkar ke alag alag agitation shuru kuribo koi kena threaten kurishe. Etu threaten kura to All Manipur Students Union pra State Education Minister Thounaojam Basanta ke May 25 te 12 point charter of demand laga memorandum issue kura te eku jawab nadia nimite ase. AMSU General Secretary koishe, demands khan to education quality te improve kuribo nimite thakishe. 2 moina hoi kena bi state sorkar pra eku kadam utha nai koi kena janaishe. 12 point charter demand te education laga budget allocation to uthai dibo nimite bi thakishe. Alag demands to Dhanamanjuri University te registrar and controller appoint kuribo nimite thakishe. 12 point charter of demands te Manipur Private School Registration and Regulation Act 2017 implement kuri kena SCERT director laga khali post fill kuribole aro alag alag mamla bi bishi thakishe. Student body pra etu mamla khan sob ahi thaka monsoon session te uthai kena, utha nai koile tai khan assembly session te agitation launch kuribo koi kena dhamki dishe. Manipur laga monsoon session to July 25 pra shuru kuribole ase. Parliament laga monsoon session day 3 te opposition MPs pra slogans chulai kena dikdari dishe. Etu karone day 3 te Rajya Sabha aro Lok Sabha te bi adjournments rakhishe. Opposition MPs pra price hikes, GST aro inflation khan te andolan kurishe duita houses te bi. Rajya Sabha aro Lok Sabha laga proceedings to kali 11 baji te adjourn kuri di kena ase. Lok Sabha te aji sham 4 baji te proceedings wapas shuru kurishe aro olop thaka piche dikdari shuru hui jaishe. Panel Speaker Mithun Reddy pra opposition MPs ke shanti rakhi kena nijor laga seat te bohi jabole koishe. Hoilebi nahuni kena placards dhuri kena "Jawab do, jawab do" koi kena chilaishe. Etu karone lower house bi pura bon kuri dishe aji nimite. Upper house te MoS for Home Affairs Nityanand Rai pra National Human Rights Commission laga sal 2019 to 2020 laga report to annual report lay kuribole ase, recommendations te ki action lobo etu khan bi khota patibole ase. Etu sat sat Union Minister Smriti Irani pra Rahul Gandhi ke ninda kurishe, duita house ke bi andar nakuri kena, adhar nakuri kena jhamela phela nimite. Opposition parties pra Wednesday din Parliament premises te andolan kurishe, goods and services tax uthai dia aro inflation opor te. Congress Nationalist Congress Party, Dravida Munnetra Kazhagam aro left laga leaders khan slogans chulaishe sorkar khilaf aro curd, beer, paneer nishina zaruri saman opor GST tax uthai dia to wapas hatabole mang kurishe. Andolan kuri thaka opposition MPs khan banners aro placards te "Gabbar Singh tax strikes again" likhi kena andolan kurishe. Congress leader Rahul Gandhi, Mallikarjun Kharge, Adhir Ranjan Chowdhury khan bi mojud thakishe. Andolan kura homoi Rajya Sabha Secretariat pra Parliament bitor andolan kuribole mana kura homoi khilaf jai kena kurishe. हम ऐसे इश्यूज को उठाए जो सिर्फ एक दो को नहीं या एक क्लास को नहीं, ये तो पूरे 140 करोड़ जनता पे हमला इस बीजेपी गवर्नमेंट ने किया है। तो इसीलिए हम आज ये प्रोटेस्ट यहाँ भी कर रहे हैं और बाहर भी करते रहेंगे, अंदर भी करेंगे और सारे राज्य में भी ये करेंगे। जब तक जीएसटी वो वापस नहीं लेंगे, हम लड़ते रहेंगे। This Modi's government playing with the lives of the farmers, lives of the common people in India. ये जनता मोदी का गवर्नमेंट आने के बाद पूरा डॉक्टर बी are Ambedkar का कॉन्स्टिट्यूशन को मोदी का कॉन्स्टिट्यूशन बना के पूरा देश Delhi High Court pra Wednesday din Agnipath scheme ke challenge kura petition sob August 25, 2022 te hunibole janai dishe. Supreme Court pra Delhi High Court ke direction dia mani kena bench of Justices Satish Chandra Sharma aro Subramonium Prasad pra Agnipath scheme laga pleas sob next month hunibo koishe. Supreme Court pra Tuesday din Agnipath scheme ke jura pleas sob Delhi High Court ke transfer kuri dishe aro High Court ke binti kurishe mamla ke paria tak juldi huni kena faisla ekta te ani ahibole. Supreme Court pra Wednesday din Alt News co-founder aro fact checker Mohammad Zubair ke bail dishe, Uttar Pradesh te FIRs darj kuri kena thaka khan ke thaka pra. Supreme Court koishe Zubair ke police custody te rakhi kena bar bar huda hudi kuri thaka to sahi kam nohoi. SC pra sob FIRs milai kena cases khan sob Uttar Pradesh pra Delhi te loi jaishe. Court koishe pura puri janch kuribo lage. Uttar Pradesh sorkar pra Zubair ke tweet kura rukhabole binti kura bi Supreme Court pra mana kurishe. Supreme Court pra UP sorkar ke koishe, kun pra bi journalist ke likhibole mana kuribo napare. Muhammad Zubair ke bail te charibo, Patiala House Court laga CMM ke bail bond rupees 20,000 dia pichete. Prime Minister Narendra Modi pra Wednesday din Commonwealth Games 2022 te hissa lobole thaka khan ke interact kurishe. Video conferencing pra aro khilari khan ke Gopal Bhal wish kurishe. Modi pra Commonwealth Games 2022 bound athletes laga struggle, goals aro determination te khota phatishe. Tai pra sob khilari ke expectations bhauri kena khel te hi pura mon di kena khilibole anurodh kurishe. Modi pra aro athletes khan laga jivan te dukh sukh thaka bi hudishe aro 3000 meter steeplechaser Avinash Sable, weightlifter Achinta Sheuli, women's hockey player Salima Tete, cyclist David Beckham aro para shot putter Sharmila Khan logot khota phatishe. Interaction te PV Sindhu, Savita Punia, Sakshi Malik, BCCI President Sourav Ganguly, Shiva Thapa, Sumit, Kidambi Srikanth aro Lakshya Sen khan kunba shamil thakishe. Commonwealth Games to Birmingham te July 28 pra August 8 tak khilibole ase. Aro India pra bi 215 Indian athletes, 141 events aro 19 sporting disciplines te hissa lobole ase. Prime Minister Narendra Modi pra Wednesday din Commonwealth Games 2022 te hissa lobole thaka khan ke interact kurishe. Video conferencing pra aro khilari khan ke Gopal Bhal wish kurishe. Modi pra Commonwealth Games 2022 bound athletes laga struggle, goals aro determination te khota phatishe. Tai pra sob khilari ke expectations bhauri kena khel te hi pura mon di kena khilibole anurodh kurishe. से हैं, बैडमिंटन खेलती हैं। Six-time former Prime Minister Ranil Wickremesinghe ke in Sri Lanka laga notun president banaishe Wednesday te. Notun president ke chunibole chunav te Ranil Wickremesinghe, MPs Dullah Alahapperuma aro Anura Kumara Dissanayake khara hoishe. Khobor hisab opposition leader Sajith Premadasa pra tai laga nomination to wapas loi loishe. Notun president ke chunibole 225 parliamentarians pra vote dishe. Votes dia piche official results te janaishe Wickremesinghe pra 134 votes paishe, Dullah Alahapperuma 82 votes aro Anura Dissanayake to khali tinta votes hi paishe. Etu karone Wickremesinghe pra absolute majority pra jiti loishe. Notun president laga sworn in ceremony to parliament building te loishe. Hoilebi Sri Lanka janta khan Wickremesinghe ke notun president banaishe koi kena khobor huna sat sat presidential secretariat bahar jama hoi kena etu faisla ke khushi napa dikhai kena andolan kurishe. Canadian singer Justin Bieber to Justice World Tour shuru kuri kena October 18 te Jawaharlal Nehru Stadium, New Delhi te show kuribole ase. Joa bar tai Ramsay Hunt syndrome hui kena face paralysis hua piche te tai laga tour to rukhai kena thakishe. Kintu July 31 pra tour shuru kuribo koishe. Justin Bieber laga itu tour te tai 30 desh te jabo aro 125 pra bi bishi shows khan kuribole ase. Delhi laga concert nimite ticket laga dam to 4000 pra shuru hobo aro fans khan Book My Show India te pra ticket to book kuribo paribo. To viewers, Prime Time News yate pra samapt kuri ase.